vastu . Oleme selle aja jooksul korraldanud lugematul hulgal meeleavaldusi , paljastanud kahel korral kohutavad loomade pidamistingimused Eesti suurimas karusloomafarmis Karjakülas ja algatanud sellel teemal tõsise avaliku arutelu . Karusloomafarmide keelustamiseks on andnud oma allkirja üle 10 000 inimese ja 14 rahvasaadikut on tänaseks algatanud Riigikogus farmide keelustamise eelnõu . see näitab , et loomadega seotud küsimused on meie ühiskonnas tähtsal kohal , et loomade õigused lähevad meile korda ja nende väärkohtlemine ei jäta meid külmaks . kui teil on inimene parlamendis või tunnete kedagi , kes teab kedagi , kes on parlamendis , keda te olete valinud , siis katsuge hästi lihtsalt seletada , miks me seda asja ajame . aitäh teile . ja kuna tänane meeleavaldus on siiski rahvusvaheline , siis kuulaksime ka 3 kõne inglise keeles Soome , Läti ja Leedu esindajatelt . And now to the international part of our protest, we'd like to first invite Finnish campaign manager from Animalia. Thank you. It's really lovely to see so many people here. I am Veikka Lahtinen and I work for Animalia, which is an animal rights organization in Finland. And there are also other activists from Oikeutta Eläimille from Finland here as well. And the reason we are here is that we share the same goals and the same struggle that Estonia does. Nagu me kõik ju teame, siis midagi väga olulist peab olema selles, kui Eesti inimene tuleb tänavale ja avaldab meelt. See on konkreetselt näha siin teie silmist, et tegemist on olulise küsimusega. Ja mul on hea meel, et lõpuks ka Eestis tõepoolest 14 riigikogu liiget on jõudnud nii kaugele. On olnud nii julged, et on pannud endale rantses mõttes allkirjaga kohustuse seda eelnõud kaitsta, mis lõpetaks karusrooma parmide pidamise ja keelustaks selle hiljemalt 10 aasta jooksul. Ma arvan, et see on mõistlik idee. Aplausi koht midagi. Kui küsida küsimus sellised, et kas te toetate õnneliku rebase saamist kasukaks, siis see on nagu maailma kõige jaburam küsimus üldse. Et ei saa püstitada küsimus selliselt, et küsida Eesti inimese käest, et kui see rebane on hästi õnnelik seal puuris, kas sa siis toetad tema pidamist seal sellistes väiksestes tingustes, siis loomulikult üks inimene mõtleb, kuulge, aga kui see rebane on tõesti seal puuris õnnelik või olgu ta naarits, siis miks mitte teda toetada? Ehk see on väga konkreetne näide, et mida küsida, siis sellise vastusega saab. Et selliseid eksitavaid küsimusi ja küsimustikke ja seda avalikult propageerides näitab, et need, kes seisavad selle eest, et seda seadust vastu ei võetaks, ei maga. Nad teevad pidevalt tööd selle nimel, et seda pilti hägustada, et need vastuseid aina keerulisemaks ajada ja inimeste pead segamine ajada. Lihtne reegel on see, 21. sajandil aastal 2017 enda ehtimiseks ja edistamiseks karus nahku vaja ei ole ja karus looma farmis puuris pidada ei ole vaja. Nii lihtne see ongi.